Croeso nôl Brewers, ac am y tro cynta erioed mewn hanes Brew yn y bar, so ni actually mewn bar fel ych chi'n gallu gweld. Yn lle, ni ar ca yng nghanol Cwm Rhondda, gyda'r haul yn tywynnu, gyda'r prif nod o gwari amser gyda Clwb Rygbi Porth yn dilyn lan i ail gêm Cymru yn erbyn Portugal dydd Sadwrn. Mae'n wir i ddweud bod y perfformiad a'r fuddugoliaeth yn erbyn y Ffijiaid ar nos Sul wedi wir ysbrydoli'r cenhedlaeth nesaf. Felly, ni yma gyda Minis a Juniors Clwb Rygbi Porth i ceisio ddarganfod eu barn nhw am y perfformiad, ond hefyd am y pencampwriaeth yn gyfan gwbl. Be wnaethoch chi o'r gêm o dydd Sul? Wnaeth ni gwylio fe mewn y tŷ gyda'r teulu, wrth gwrs. Roedd e'n gêm agos iawn. Roedd e'n ardderchog, wrth gwrs, erbyn y diwedd. Roedd hi'n ennill, ond dyna beth rwy'n gwneud gwneud. Pwy arosodd allan i ti yn y gêm na? Dwi'n meddwl Josh Adams oedd e'n da. Williams ar mas. Mae fe'r cais cynta wedi dod i Josh Adams. Ac yn edrych mlaen at y gêm erbyn Portugal, fel ti'n gweld hwnna'n mynd? Mae'n y chwaraewyr gred yn y rheng, ti'n bod, dyfodol disglair gyda chwaraewyr fel Lewis Reed-Zammit, felly dyn ni'n gobeithio bydd y fuddugoliaid i Cymru unwaith eto. Hoff chwaraewr ti yn tîm Cymru? Zammit. Pwy ti'n gyflym? Ydyn. Pwy ti'n gyflym fel? David. Lewis Reed-Zammit wedi cael ei gais cynta yn hwfan y byd. Os unrhyw chwaraewyr eraill i edrych mas amdano yn erbyn Portugal? Ie, dwi'n deall bod y tîm wedi newid eitha sylweddol, felly yn y tîm nawr, dwi'n meddwl bydd Lewis Reed-Zammit wrth gwrs fel ni'n dweud, ond bydd Gareth Hanscom yn ôl yn y tîm, a dwi'n meddwl os dwi'n gywir hefyd bod halfpenny nôl, felly maen nhw'n mynd i bod yn chwaraewyr profiadol tuag at y tîm yn erbyn Portugal. Beth bydd y sgôr? Pwy a wyr? 30 i 10. Ti'n mynd i gwylio'r gêm dydd Sadwrn erbyn Portugal? No. Na. Ti'n mynd i gwylio'r gêm dydd Sadwrn? Os fi gallu. So ti'n edrych i mi mas i Ffrainc o gwbl? Dwi ddim yn mynd allan, ond mae'n gwell i fi gwylio yn y clwb gyda ni lan fan hyn yn Porth. Mae'n atmosffer lan fan hyn, probably gwell na be fydd e mas yn Ffrainc. Dyn nhw weld, beth ti? Beth ti? O, hwnna. Backdoor. O! Ardderchog. Da iawn. Bach o chicken scratch, okay? So, na i roi bel yn mynd off the ball in, a wedyn, the winner is the one who's going to scratch it back. Barod? Crouch, pause, engage, and let's go. O, hwnna ti. Da iawn. Yn edrych mlaen at y gêm erbyn Portugal, fel ti'n gweld hwnna'n mynd? Ennill. Ni'n mynd i ennill. Fel ti'n gweld hwnna'n mynd? Fi'n credu bydd yn agos eto, ond fi'n cael pob ffydd fydd yn mynd yn dda i ni. Eto, wrth gwrs, sorry. Fi'n cael pob ffydd bod ni'n ennill eto. Cymru neu Portugal? Cymru. Portugal neu Cymru, dydd Sadwrn? Cymru. Edrych mlaen at y gêm erbyn Portugal, fel ti'n gweld hwnna'n mynd? Fi'n meddwl roedd e'n bonus point win a llawer o tries. Skills? Line up skills, go on then. Line up skill, let's have a look. Go on then, line up skill. Do a move on. Lovely. Ardderchog. A kick dros ca. Pwy sy'n beth yma mewn? O! Arbennig. Arbennig. Wych. Wel, byddai'n siŵr bod chi'n cytuno da fi, oedd e fwy fel Brew yn y baw heno na Brew yn y bar, ond byddwn ni nôl yn Clwb Rygbi Porth y dydd Sadwrn ni'n gwylio Cymru yn erbyn Portugal. Felly, cadwch lygad allan am y berod nesaf ar S4C Chwaraeon a S4C Click. Le boc pwy?